ប្រមាទនៅក្នុងការសិក្សាទេព្រោះថា
ការណាដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកម្រត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកអញ្ចឹងព្រះធម៌ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនឹងក៏កម្រផងដែរហើយរបស់នេះមានតម្លៃក្នុងការដែលបុគ្គលប្រឹងប្រែងសិក្សារៀនសូត្រដោយសេចក្តីគោរពនិងគោរពក្នុងការប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិតាមដោយត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងទៅក៏ នឹងបានសម្រេចនៅប្រយោជន៍ណាស់ទេណាដែលជាប្រយោជន៍ដ៏ឧត្តុង្គឧត្តមទៅតាមលំដាប់នៃការសន្សំហេតុនឹងអញ្ចឹងទៅផលក៏កើតឡើងតាមហេតុដ៏សមគួរដូច្នេះយើងក៏បីនឹងបានជ្រាបផងដែរថាការដែលយើងសិក្សាអំពីប្រវត្តិនៅក្នុងព្រះបរមពុរិស័ទនឹង ត្រាច់រង្គាត់ក្នុងសង្សារវត្តនឹងយ៉ាងណាអាស្រ័យមានខណ្ឌបញ្ចកៈនៅក្នុងនោះគឺកិលេសវត្តដាក់មួយកម្មវត្តដាក់មួយនិងវិបាកវត្តដាក់មួយជាការប្រព្រឹត្តទៅនៃបរមត្ថធម៌ណាទេណាតែអាស្រ័យក្រសែតតជាប់គ្នានៃវត្តដាក់នេះប្រព្រឹត្តទៅតភពជាតិកំណើតក៏សន្មត បានថាជាព្រះបរមពោធិសត្វហើយក៏បានទៅជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសេចក្តីទាំងអស់នេះគឺជាបុគ្គលបញ្ញត្តិអាស្រ័យមានខន្ធភពវត្តធម្មតាខន្ធភពវត្តគឺការប្រព្រឹត្តទៅនៃបញ្ចកម្មជារបស់មិនទៀងមិនអាចដើម្បីបុគ្គលណាឲ្យនៅក្នុងអំណាចបានឡើយចឹង តែងតែមានការអស់ទៅសូនទៅជាធម្មតាប៉ុន្តែកិលេសវត្តដាក់នាំឲ្យកើតកម្មយ៉ាងណាក៏តតែនៅផលវិបាកមានភពជាតិកំណើតក្នុងសាសនារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទីបង្កក្នុងកាលនោះទីក្រុងធំដែលមានឈ្មោះថា អមរវតីអមរវតីនឹងគឺជានគរស្ដុកស្ដំទៅដោយសត្វពាហនៈហើយសម្បូរទៅដោយស្រូវអង្គធញ្ញជាតិផ្សេងៗមិនចេះខ្វះទេនៅក្នុងអត្ថកថាដែលមានឈ្មោះថាមធុរដ្ឋវិលាសនីសម្ដែងប្រាប់ថាប្រៀបបីដូច ជានគររបស់ទេវតានៅក្នុងអមរវតីនឹងណាទេណាសម្បូរហើយសំឡេងដើម្បីហៅគ្នាបរិភោគទទួលទានបាយទឹកនំចំណីត្រហឹងអឹងកងមិនចេះមានការខ្វះខាតគឺថាសម្បូរពោពះដោយរបស់ផ្សេងៗ រួមជាមួយគ្នានឹងសម្លេងច្រៀងសម្លេងប្រគំតន្ត្រីស្រាប់គ្រប់នៅក្នុងក្រុងនោះឯងអមរវតីទេណាព្រះបរមពុរិស័ទបានបន្ទោលយល់យកកំណើតជាសុមេធៈបណ្ឌិតដែលជាកូនរបស់កហបតីអ្នកមាន ទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនដែលនៅគ្រប់គ្រងផ្ទះនៅក្នុងនគរហ្នឹងទ្រព្យសម្បត្តិហ្នឹងច្រើនណាស់តាំងអំពីជីដូនជីតាមកហ្នឹងប្រាំពីរជំនាន់ហើយកើតនៅក្នុងតកូលព្រាហ្មណ៍បរិសុទ្ធទាំងសងខាងទាំងខាងបិតាទាំងខាងមាតាចឹងហើយបរិសុទ្ធហ្នឹងប្រាំពីរជំនាន់មកតជាប់គ្នារហូតមកដល់ មេត្តាបៃតារបស់ព្រះមហាសត្វគឺព្រះបរមពុរិស័ទណាចឹងណាសុមេធៈហ្នឹងចឹងអត់អំពីមេត្តាបៃតាទៅព្រះបរមពុរិស័ទត្រូវបាននាយឃ្លាំងបង្ហាញនៅបញ្ជីទ្រព្យសម្បត្តិក្នុងឃ្លាំងហ្នឹងមាសប៉ុណ្ណេះប្រាក់ប៉ុណ្ណេះហើយសម្ពត់នោះប៉ុណ្ណេះ ស្អីស្អីច្រើនណាដែលជារបស់មានតម្លៃសម្រាប់នៅក្នុងត្រកូលនឹងជាប់តគ្នាមកអ្នកដែលរក្សាឃ្លាំងទុកដាក់ជាប់តគ្នាប្រាំពីរត្រកូលមកនោះ
bằng hàng chìm nuôn trọc sầm bạc nâng chẳng rẻ rộng bồ tí sát bì chá rà ná khơi thà bệ dễ chuẩn cứ chuẩn đại kể tí sở lanh tăng tí miệt đa bệ đa chị đôn chị ta chị tuột luột lê nâng máu nâng có ban phơ mẹ rà ná ca rồi ọ chị vết tư chẳng mình ban nằm vô nâng sầm bạc ở vây bình tích bình tui sùng bay trăm tẻ mùi cả hạp bẩn nặng rứ cần lá cả hạp bẩn nặng rứ có bình tích bình tui nà nô dọc tới chìa mùi bàn lai chẳng đôi chân hạt mà anh cập bay lây lốt chàng ná đầm bay ỏi ban nơi sầm bạc ni chọc tới chìa mùi cầm ỏi hạp tư chào tư tật tê trẻ bị cha rà na chẳng nói trên đó nông ca bị cha rà na nâng nơi không thực đây nâng ai để trẻ và đông cô đi sát men ca riệp chom chặt chay phơ chết tiền từ tam lủng lập lủng đau đó nè sát tu được quật ắt liền ấy yàng na yàng na chỉ nịch chỉ ca hồ hè nó bên mũi nô nông ti cần lại ngập ngập là o ở cà phê về liền một đó, rồi phải ông cô đi sát nâng để lộ bàn ở say nơi không ti ngập ngập nắng, còn miên và đại vị tất cả đòi trước đây tre ri vì cha rằng nơi không song tha là thô, đòi trước đây sằng về đòi trước đây tọt sập thả ca để ăn tô vô cầm nát cao khả năng phục thầm mây cứ chiệt tục cứ ở khai cứ ở tọa xa lập tiền ca bày thê nơi sở đây rạ ni xa lập tư chẳng mâu hạ ạ vị trìa có chiệt tục cứ ở thê khai tọa xa lập chẳng bởi bồ đi sáp cậu ban bè tí phần to tư bì chá rạ na thả ấy là ní hạt mà anh có miên chiết chiết thầm mật đa miên chiết ri có chiết thầm mật đa miên chiết thị miên mẹ nặng có chiết thầm mật đa ta hạt mà anh ní cua đầm bay miên từ đây trầm ma quay trở hay đôi mà đẹp ba bờ tăng được nông từ đây tốt dạng ní đôi chân anh trời tại xoay rốt nơi bề nếp biên đại thả mình miễn chiết chỉ tham ở đà, bệ biên đại mình miễn chỉ ria chỉ tham ở đá, bệ biên đại mình miễn phiền thị chỉ tham ở đà, bệ biên đại mình miễn mẹ là nặng chỉ tham ở đà. Thì cái đây tre đi học bọc bệ, bồng bồ để sát giang đi khơi, bồ ông cỡ truồng tre đi chỉ bàn to từ tiệt thả, bao đời chân này, à tham anh cua để lấy học bông nở cay. Để pin cả đôi sạc sọp ní chìa ra bọt mình sạp. Đôi mình trơ miên từ đây à lo hà lây. Đôi mình chăm bách trơ ca lây. Mẹ và đẹp và tia phơ. Cứ thả mình miên thế. Và đẹp và tia phơ ní cứ bất chìa miên. Đại của bật tư. Đàm bầy bệnh này tiền. Nên nó tiền ở đây nơi chìa bệnh và rong bồ đi sạc. Nó chọc ốc bạc đi say. Đầm bay nâng ở bàn trả băng chìa bệ sở mà xàm phụt màu Quân tẻ trẻ rì nực khá đông chật nâng dù đá hay chênh về cha đầm bay ở bàn thả trả băng chìa bệ sở mà xàm phụt bàn nơi sắp bình nhuận tự nhiên nó có dù đá mọc đây. Được cho nên ca để bệ sở mà rì sắp bì cha rà ná khơn ca để bà đệ xâm thị chập cùng nào cao nồng phục mấy cư tăng được nông sĩ đây tục nè xóm rộng hay nâng ca ọp rộng bánh nha bọn tổ xo sọp rộng bạc ca đại bệnh bà rộng bồ đi sát nâng mình toàn bàn tờ tùa ca phía cỏ ông tí bệnh sở ma sàm phút ông ná đêm bây nâng tha bàn tra đâm chì bệnh sở ma sàm phút mình toàn bàn tờ tùa nâng ca phía cỏ thế ná nâng dù năng bọc hơi ở lời nâng bàn đầm bay nâng tăng được khả năng chiết cầm nào chia sổ mê khẽ bản đích. Trê rì nức kết khơi thả.
Cha để sắp tư bay lê sẽ đầy ra tư đi. Có chia sẻ đầy tục bộ thả chỉ ca sắp và có đầy mô hạ ạ vị trí. Nằm chẳng được chứ này trang tỉ lệ bằng nữ cái đi đây chỉ ti bị chung này ru bậc cai nè mà cai đó chứ nó chỉ là bỏ mình sạm bình đã đòi sạ sọc cứ ru cai chẳng hay trời tệ mình ở lo lai mình trời ca mẹ na và đẹp và tiền na phơi na nó cứ thả đầm bay chân ở thật vì cai đấy cứ miên mình miên thế đầm bay bàn đó là trời này tiền chẳng rui tư và ông và truông miên sẽ đây trời thì chỉ cha rồi na chia phần to tới thả ca na bà tục miên sóc của miên đây đôi chân này giang na ca na bà chiết miên cứ ca ca bên để biên đây mình miên chiết lắm có bọc quơ cặp bay prathna ở ban sầm rách nơi phía nếp biên đai mình miên chiết nâng có trời thể miên đai thấy chừng cô khá đau bà khá đau đang miên thì chiết có miên đai chẳng giang nam mình bà phúc bay đi miên ca prasicha phúc đại bậc quân cập bay prasna trời ca ở ba nơi rui thoát âm vi phúc cầu miền đại chẳng thấy nông sực đây đi rằng là ca na bờ ba miền bốn cầu miền rằng là ca để miền nơi riêng kia tô sạ mô hạ đây chỉ cương cả đăng chẳng miền giang na có quân tại miền phía thì phía nó rùng luốt nơi phơm đây chỉ cương cả đăng đăng đại đại bộ cơ cập bày bàn đó nơi phía thì phía đây mình miền phơm chỉ cương cả đăng có giang lục đại chẳng nói tiền á đại bộ ông trông trả vì cha rộng na thơn thả bờ tục miền sóc của miền chẳng rồi hai đôi chân này phục miên cứ cả phát chạ phục nó cả tập miên chẳng thấy chiết nó miên nếp miên đây mình miên chiết cả miên đây nên phải trời tập miên tùy khi đôi chỉ miên cái đấy phải trời tập miên thì chiết ngày miên bấm miên bà giang nam anh cứ thả miên chiết đây của predator đầm bay sẽ đây tục chiết phục hay miền thì cái đây tục lủng ba giang na có trời tệ miền phía này biên để prasicha chiết prasicha phục rui thoát âm pi thì cái đây tục chẳng ở nằm ca để riêng phần ông Bodhisattva miền thì cái đây tre ri vi cha rana giang ni cứ chỉ ca bằng chiết ở khơi thả thăm ở đá tệ miền sóc ở nấm chỉ thăm ở đa về trời tiền miên cu nâng khỉa cứ là cu nâng tục chẳng tiền miên tục từ trời miên sọc chẳng sóc trời tiền miên rốt tục nâng tiền miên cha rạ na khơi chắc bạc được chứ này cao để tre và đông cô để sát thì cha rạ na khơi ca ca miên chiết miên cùng na của phật tử đầm bay sẽ đây tục đòi chiết đòi chỉ riêng chiết thị nâng mẹ rạ na nên có trời tài miên phía này biến đây là mình miên ca ca mình miên chiết chỉ riêng chiết thị nâng mùa ra nặng chẳng đẻ ca bị cha rộn na sọc rục khơi ca tùy khỉa rồi viên chiết cùng na từ nâng phía này biến đây là mình miên chiết tùy khỉa rồi viên phúc từ nâng ca đây mình miên phúc ấy tùy khỉa chùm cua lên kỹ lệch đây chỉ khuyên các đau hơi nâng tư bệnh này biên đầy rùm luật nâng lên các đau nâng chân tư và ông có miên ca bì cha rạ na bình to từ tiết thả
sự đây này đôi chị bọc quơ để miên cai bờ lạc tự đôi lìa muộn chỉ cương smau cro phê bình cài hơi tập sra thla sát miền tây bờ rõ đây bờ lạc tự đôi lìa muộn nâng mình xoay người được tập sra nốt nấy mình miền chia cùng học nấy tập sra nô lai giang nam sra chỉ phê nếp biên miền đài bọc quân bờ lạc tự đôi kỵ lê chỉ cương smau cro chỉ cương soi đòi ra kiện đòi tô xạ mô hạ còn tại mình xoay người nơi tực ra từ bên để tiến nên mình men chia tô cầm ho rồi bỏ bên để tiến thế cứ chia tô cầm ho nơi bỏ ra đài bờ lạc liền muộn luôn đòi bịch chẳng đài nông ăn thạch cả tha sầm đây pháp bị tức ra nông thua sát là o nát thế miền ca chuột so cả hòm xin xin còn tay bọc quơ đây phải lại cả đôi lửa muộn chỉ cương smau cro nô mình từ xoay ngược ra nô đầm bay liên chùm rẽ nơi mình tên say mòn đây phải lại cay cả đôi cương lửa muộn nô chẳng là mình từ một nông sa nô mình liên chùm rẽ nơi lửa muộn nô nên mình mới chỉ tu được bao sa thế chẳng ná bên thì tiền chẳng ná thế này chỉ sa à, để ai đập bay liên chùm rẽ nơi mình tê sa bon được bao chặt đây phải lại cả đau ấy kỳ lệ xin xin nhá bên thì tiền nâng ai liên chùm rẽ đau chẳng ná chia à rom được bao bằng nhà nông ca để áp rong chìm ra nơi bản nhà khơi song tha rồi thổ đại à say và chay cả lần chia rộng bọt đôi chia vây mũi đại cái cổ ven trao từ từ bản nóc song tha rồi thổ à say và chay cả lần chia rộng bọt tay ở từ sôn từ bạch từ mình miền so nơi giang ná tại à say vật đó miền ca cả lần pro à say và chay to to mà tiệt mau còn để cả là đôi chia là bỏ vay để kê rồi quên trao cúc trao chân tiền pro chụp hoa này bạch chay rứa thả đôi chụp phai chơ để tay chụp chạ tuông trao tới giang na song tha là thua để cả đồng pi bạch chay đôi chụp phai chơ chân miền ca chụp rải là hơi nâng vị nè từ ở từ sôn từ tại trời là sai bạch chay ca to mà tiệt đi hơi chỉ hoạt đạn nằm tại bản nhà cao để ban khơi cho ba dạng đi mình trâm tập nó và trở ban khơi cho ba đo bền nếp biến để prajna song khả cao để ban khơi cho ba đời bản nhà có rụng luật dịch đây prajna rụng luật dịch đây trời o chỉ mùi khi nên song khả chỉ bộ cơ chế mình ai lệp đời dịch đây trời o lợt lợn mình ai lệp song khả đời dịch đây trời o đi đây lợt lợn rồi thả chìa ca đại bộ phu ban nơi à rom cứ bền nếp biến cứ chạy ban nơi ti phừng ban nơi ti tàu nữa chứ nè ai tập bay lên trao nơi song tha rồi thua ban cứ lên trao nơi dịch đây bậc cam mòm chẳng đo từ ca bị cha rồi na khơi khơi chẳng khơi cho ba thả rước nít vì mình men chết tô cùng học rồi bỏ bền nếp biến tại chìa sa tức sầm rập liên kỳ lệ nô phải ná cứ chỉ tô cùng pháo rập bọc bọ bọc quơ đầy bờ lạ tật đôi liềm muộn cương sao mọc cờ bờ lạ tật đôi kỳ lệ lục hệ tiểu sạ một hạng chẳng hay bề bờ ông cô để sạt nâng để nơi nông ti kỳ lệ ngọc ngập nâng có bị cha rận na chia phần to tật tiệt bị cha rận na tới có ban triệt chấm bạc đòi ca bị cha rận na pro open say này bàn nhà máu miến bị cha rồi na khơi thả đôi chỉ bọc quần nơi khăn ca lau phớt rồi bọc khăn sạch trời phơi để trời kích chanh bị khăn đốt miên tại bọc quần luôn mình ruột kích chanh tam phơi nụt lại đi mình men chỉ tô cùng hoa rồi bọc phơi đây cứ chỉ tô cùng hoa rồi bọc bờ rót nụ em giang ná kỳ lai
Krương sang mò lô phẹ tô xạ mô hạ chia sập trời. Giang ná ca đại bộ cơ nơi khăn nông ca hôm quát nây kỷ lệ. Ai trách rừng quất tư khăn nông quát đã sẵn sàng. Mình ai đầm bay nâng bộ lên ai bàn đo nữ sự cái đây sọc xem sàn bộ thả. Thầm đá kỷ lệ chia sập trời. Tại nằm mau nữ sẽ đầy tục. Ai bọc quơ để trách đồng quốc nơi khăn ông xong xa rồi vật chiến địch. Tại miền ca vùng quê phân cho lòng. Nơi khăn ông ẩn tiện rồi bỏ sạch trời. Hơi có trê o chọc chùm bẹ nơi khăn ông ẩn tiện nốt. Đói tổng quà thả ba nơi tì phân. Vẫn tại thả ní chưa ca chanh quà rồi bỏ sạch trời. Đại phải là bách bọc bình cháu luôn luôn. Từ ta mà với đại luôn nâng ấy mình đâm cho bác. Ai cùng với anh chờ lòng thà. Chia ti phân. Chia cần lại anh sọc. Chia rõ bọc để nằm mau nữ sự đầy sọc. Mà lo hơi trời chụp vật tiệt. Nữ chết chỉ rìa mô ra nạ. Rươi rươi khi nông xong xa rõ bọc. Ở với đại bật cảm sẽ ếp nô cơ trời. Lẹp bóng cháu từ. Mình ban nơi tì phân lời tiên sự đầy sốc để trê o bà cam nốt cơ trư tì liệt bóng cháu tự đầy. Chụp bà tiên nâng sự đầy tục rươi rươi. Nâng giang nam mình sự đầy nê. Cứ thả ca đài mẹ miền bà đệ bà tì. Bà bà tư đầm bây bà lì biệt miền. Bà cơ mình đa tự tam phân nốt. Mình chân nhầm phí ca lao quát rộng bó lô phẹ tư xã mô hạ. Kỳ lệ, ổ bạn kỳ lệ. Từ ta mẹ và đệ bà tì. Nên mình mềm chìa tốt rộng bó mẹ thế. Mình mềm chìa tốt rộng bó lâu thế. Cứ chìa tốt rộng bó bó rộng bó quần. Để mình prôm đá từ ta mẹ lâu nụ ảnh. Nên bà rộng bó lực sát vi cha rộng á khơn chăng ạ. Khơn nhập rộng nâng có nơi miên. Rìa kẹ tư xã mô hạ. Đôi chi sự trâu lao quát rộng áo trách rộng quát nực nông. Vì vật ở xong xa để bà có tạo đôi sự đầy tục đọc lăng khá. Tại thả ca để bà ông chốt sự đầy bà thân à ở bàn tư chỉ bà xa mà xa một phút. Có bước tài miên cả rồi nà trô trông khăn phê nhờ thế nào. Đầm bây thả ca rùi thoát chạ tục lý chìa và thọ bòm nón xâm khăn chăm bách xâm rạp bà ông hơi. Đầm bây nâng khôi đầm nào chênh tam khâu ở rùi phí ca lâu một phút rồi bọc mang sự trời tài cả rồi nà nế hả. Trô trông. Thì cái đấy bà thân ca tăng chất bà ông đầm bây thả. Chui sao sáng sạch lộn ấy ở bàm rùi phí sức đây tốt hông. Được chứ này bà ông trở tới thịt tham đạch nha. Đầm bây nâng bồng pinh ba rả mây ở bàm tư chì bà xa mà xa một phút. Tại rương xâm khăn cứ rương chênh nhầm phí khăn sạch trở nâng ấy. Để xâm khăn đầm bây nâng ở bàm trạch chì bà xa mà xa một phút nữa tiền ạ. Được chứ này trở miên. Hai bà cháy phí giang. Để ở bàn bà ông tư chỉ bà xa mà xa một phút. Giang xâm khăn đó. Cứ ca để bà ông phí cha ra đá khơi. Kị lệ ni anh. Chỉ cường xa màu cổ phong. Chỉ cường lao phát. Đây chỉ khăn sở trâu phong. Được chứ này trâu tới chân nhầm phí khăn sở trâu. Hồi giang tiết miền cả ra đá. Đầm bấy chúi sao xong dứt dông. Sần đá ông sạch lộ. Nóng xong xa rồi bắt đi phong. Được chứ này chăm bách bà ông trâu. Bàn nơi sắp bà nhật tự nhiên. Đói bà ông mình miên sẽ đầy chân mình miên ca ruôn rìa mình miên ca khlai khăn ông ca bồng pinh nữ ba rà mây. Đại phục bật tư khăn ông ở đây ca đòi du chẳng nói tiền ạ. Đòi bên chân ngay khăn ông xong xa rồi vật.